Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura hala'o abertura formasaun língua portugés tinan 2025 ba dosente ensinu superiór, no entrega sertifikadu ba formasaun tinan 2024. Serimónia abertura formasaun língua portugés ne'e hala'o iha salaun Ian Martin Balide, Kinta ne'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo hateten, importánsia husi abertura formasaun ne'e, Ministériu kontinua fó formasaun língua portugés ba profesores husi ensinu superiór privadu sira, no iha tinan 2024, konsege fó formasaun ba profesores 194, ne'ebé ohin simu ona sertifikadu. Importánsia ba abertura formasaun ne'e, Ministériu kontinua fó formasaun língua portugés ba profesór sira iha ensinu superiór privadu iha Timor-Leste. Iha 2024, ita konsege fó formasaun ba 194 profesores, ne'ebé ohin sira simu ona sertifikadu. I ita-boot sira akompaña diskursu ohin, ko'alia portugés, importante tebes ba Timor-Leste. Liuliu ita fó motivasaun ba ita-nia joven sira atu kontinua aprende lian portugés. Iha fatin hanesan, reprezentante formadu, José Augusto da Silva, husi UCT, dehan, formasaun ida-ne'e atu kontribui no konsolida sistema edukasaun timoroan nian, hametin abilidade komunikadu tékniku sientífiku. Jacinta Siqueira, STL News.